Sen benim oğlumsun. Başımın üstünde yerim var. Ama bu böyle olmaz. Abinle ablanla barışacaksın, tamam mı? Çiğdem de öyle diyor hep. Çiğdem kim? Okuldan arkadaşım. Çok çalışkan. Serseri bir abisi var. Akşamları sürekli midye sattırıyor ama yine de o kadar çalışkan ki. Aynı ablam gibi. Zaten ablamla da tanışmak istiyor. İyi madem. Al Çiğdem'i de gidelim. Günaydın. Günaydın. Bu köhne evde ne buluyorsun anlamıyorum. Bir albenisi de yok. Rahmetli halının da yoktu. Olsaydı zaten burada yaşamazdı. Vallahi ben çok severdim rahmetli halımı. Çocuklar al beni aramaz. İlgi ve sevgi arar. Basit şeyler yani. Seni sevmediğimi iddia edecek değilsin değil mi? Hayır canım, olur mu? Hatta fazla sevdiğini bile söyleyebilirim. Mesela değil mi o çocukken beni bir kral olduğuma inandırmaya çalıştığın yaşlarımı ben çok iyi hatırlıyorum. Küçük yakışıklı kralımdın çünkü benim. Oğlum, olmayı tercih ederdim sadece. Seni Leyla'yla ben evlendirmedim. Git aşık ol demedim. Onu senin hayatına ben sokmadım. Ne yaşamak istediysen onu yaşadın. Ortada bir günah yok. Bir acı var o kadar. Ve tükenmiş bir evlilik var. Ama karım bunu kabullenmiyor. Ben duşa gireceğim ya. Söyleyecek başka yeni bir şeyin yoksa. Yeni de olsa eski de. Taner gibi bir adamın kız kardeşini elinin tersiyle itemezsin Kaan'cığım. Biz birlikte bir hayat yaşadık. Bir kızımız oldu, onu da kaybettik. Leyla ile ben. Biz ne yaşıyorsak bu sadece bizi ilgilendirir, karışma. O adam evimizin, işimizin, her şeyimizin orta yerinde. Her şeyin %50'si onun. Hayatımızın da mı? Saçmalama. Tabii ki öyle bir şey değil. Güzel. Çıkarken kapıyı kapat. Fazla rahat davranıyorsun. Evet, şimdi bu. Tamamdır. Firuze, bunlar tamam değil mi? Koyayım mı masaya? Tamam abicim, koy onları sen. Tamam. Şunu da koydum. Tamam abicim, hop. Ah, kapı çaldı. Açtım. Hoş geldin babacığım. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş geldiniz. bulduk, hoş bulduk. Gel, gel hadi gel. Hoş geldiniz. Çiğdem hoş geldin. Ya ne kadar iyi ettiniz. Çok güzel oldu. Buyurun oturun masaya. Hadi buyurun. Çiğdem kızımız seninle tanışmak istemiş Firuze ablası. Ay ben de Çiğdem'le çok tanışmak istedim. Çok da duydum zaten adını. Feryat öğretmeninden duydum. Evet. Hadi oturun. Evet. Hadi bakalım. Hadi buyurun oturun. Hadi. Oo. Oh. Çiğdemciğim otursana. Çiğdem otursana. Gel, gel be şöyle gel. Vay vay vay. Benim hamarat kızım yine döktürmüş ya. Ya. Ya ne sandınız? Neler de yapmış, neler de yapmış. Yardım edilecek bir şey var mı Firuze abla? Yok ablacığım, her şey hazır. Bir tane sandalyemiz boştu. Şimdi şansımıza üçü birden doldu. Ne güzel oldu. Hepsi çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık. Sen şimdi benim yaptığım şu menemenden ye, diğerlerinin yüzüne bile bakmayacaksın. Hadi bakalım, afiyet olsun. Koy. Koy. Sen o tabağı ver bana. Öyle olmaz o. Ver bana.
Bol bol koyacaksın. Domates salatalık da koyun. Evet, evet, evet. Getir domates salatalığı. Koy oğlum, koy. Salatalık da koy. Peynirlerimiz de orada Çiğdemciğim. Şöyle vereyim. Zeytin de ver. Evet. Al bakalım. 2 tane al. Yetmez. Bak orada simitler de var Çiğdemciğim. Yesene Çiğdemciğim. Ömer'in de karnı gurulduyor yolda zaten değil mi Çiğdem? Evet, karnı konuşuyordu sanki. Ablamla abimi gördünüz ya, hemen satış tabii. Ya, kimseyle uğraşamayacağım, kurt gibi açım. Öyle mi? O zaman atıl kurt. Hadi bakalım. Seversin değil mi vişne? Sağ olun. Afiyet olsun. Bana da koy abicim. Ha. Al. Al hadi al. Ay bu da 3 gün elimden reçelli ekmek yemedi. Hemen bir afra tafra havalarda. Menemeni soğansız yaptım senin için. Umarım beğenirsin. İdare eder ya. Ama daha ilerini yemiştim. Öyle mi? Fırında kek mi var? Ay fırındaki kum. Unuttum ya. Of. Abla Çiğdem keklerine bayılıyor bu arada. Gerçekten mi? Çiğdemciğim ben kestikten sonra sana 2-3 dilim daha vereyim evde de yersin. Zahmet etmeyin, hiç gerek yok. Ay ne zahmet canım aşk olsun. Ya abilerin nasıl nerede? Eksikliği çok hissediliyor. Ne oğlum? Tövbe tövbe. Baba hakikaten Mehmet nerede? Niye gelmedi? Ya erken çıktı biraz. Giderken de bir şey söylemedi. Ama önemli bir şey olsa söylerdi zaten. İyi bakalım tamam. Ellerin dert görmesin kızım. Ömrünüzde sofranız kadar lezzetli olsun inşallah. Hep birlikte babacığım. O zaman Firuze'ye bir alkış. O zaman birer Türk kahvesi yapıyorum içiyoruz. İçeriz. Ben yapıyorum. Çok da güzel yapıyorum ve içiyoruz. Sen yapmıyorsun çünkü köpüksüz yapıyorsun. O yüzden ben yapıyorum. Bırak kızım bırak. Bırak yapsın bırak. Ben yapabilir miyim? Yeterince yoruldunuz. Tamam. Ben sana fincanları çıkarayım o zaman. Alo, Alo. neredesin sen? Midyeleri aldın mı? Yok babacığım, ya. Çabuk eve gel, çabuk! Tamam, hemen geliyorum. Ee, çok özür dilerim. Benim gitmem lazım. Midyeler gelmiş, onları yıkayacağım. Ben de geleyim sana yardım edeyim. Hem daha çabuk biter. Sen yorulma. Yorulmam, ben yaparken eğleniyorum zaten. Hem hafta sonu iş de yok. Ama ben ablamla abime bir yardım edeyim. Sonra sana yetişirim, olur mu? Firuze abla, teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çiğdem. Yine gel tamam. Ha kek vermedim. Teşekkür ederim. Daha sonra alırım. Tamam peki. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz Çiğdemciğim. Kendine çok iyi bak. Güle güle kızım. Ben sana yetişirim.
Efendim abi. Şu evine gittiğin kadının kocası. Mahkemede konuşacağını söylüyormuş. Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartıyor ama bazı insanları çıkartamıyor. Söz vermişti halbuki. Sen bana bırak, halledeceğim. Geçen gün gittiğimiz şu fakir mahalleye gidiyoruz. Ömer. Senin ablan gibi bir ablam, abin gibi bir abim olsun çok isterdim. En azından bir tanesi olsa da olurdu. Çok şanslısın biliyor musun? Bir dakika. Sana aldım hediye. Açsana. Çiğdem, saçların çok güzel. Parıl parıl parıldıyorlar. Ben de düşündüm ki geceleri midye satarken bunu takarsan erkek sanıp uzak dururlar. Yanlış anlama. Ama satış yaptığın yerdeki adamları sevmiyorum. Çok güzel düşünmüşsün. Çok güzel oldu. Tanıyor musun? Kim o? Bilmiyorum. Daha önce de burada gördüm ama tanımıyorum. Allah Allah. Böyle birinin ne işi var ki burada? Bizim gibilerin yaşadığı yerlere pek iyi şeyler için gelmezler. Geldiklerinde de hep kötü şeyler olur. Leyla Hanım. Ben her dakikası değerli biriyim. Zaman, para demek benim için. Beni bir daha buraya getir. Muzo aklına koyduğunu yapar. Söz namus diyebilirdim. Hele ki sizin gibi yokluk içindeki insanlar için. Bana bir söz verdi ama yerine getirmedi. Kim olduğuna bakmaksızın tanıştığım her insana tam puan veririm. Dünyanın en güçlü iş insanı da olsa, bir işçinin sıradan karısı da olsa fark etmez. Pek çoğu bu tam puanı bir günde harcarken çok azı olduğu gibi korur. Neden? Sana soruyorum neden? Senden fazla bir şey istemiyorum. Sözünü tut, yeter. Çok mu zor? Anne. Uslu durun olur mu çocuklar? Annenizi üzmeyin. Onun uğraşacak bir dolu derdi var. Sen mi başlıyorsun, ben mi? Sen başla. Peki. Seviyorum. Anladım. Şimdi sıra bende. Hazır mısın? Hı hı.
Bir düşünüyorum. Aşkın dili yok. Maalesef. Hadi söyle. Hayır, tahmin et. Bir düşüneyim. Ha, yapma. Yapma. Oh be. İyi ki konuştun. Ne kadar zormuş konuşmamak. Vallahi ben günlerce, haftalarca sürdürebilirdim. Bili sen bu işte bayağı iyisin ama ben avucuma ne yazdığını onu anlamadım. Söylemem, anlasaydım. Yani hislerini dile getiremediğinde bir kaçış bu oluyor senin için öyle mi? Yok, hayır öyle değil. Ne yazdın o zaman? Aşkın dili yok yazdım. Yani sana olan aşkımı anlatmak için kelimelere ihtiyacım yok. Hiç görmeseydik birbirimizi. Hiç sesimizi duymasaydık yine de sever miydik? Severdik. İhtiyacımız olan tek şey burada. Önce ruhlar sever birbirini. Ruhlar özler. Birbirini özleyen ruhlar mutlaka birbirini arar bulurlar. Ruhların gören gözlere, duyan kulaklara ihtiyacı yok. Ruh kalbe fısıldar. Deneyelim mi? Neyi? Bakalım gerçekten dediğin gibi ruhların ve aşkın gören gözlere, duyan kulaklara ihtiyacı var mı? Yok. Hazır mısın? Hazırım. Bulutların üstünden bıraktım ben kendimi, sonunu düşünmeden duygular sarınca beni, gizlice tuttum elini, yüzüne baktım usulca, gözlerin fısıldadı. Mutlu yavaşça, gözlerin fısıldadı. Mutlu yavaşça, çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı. Bir sana bir de bana, bir sana bir de bana. Bahçede hanın eli, gökyüzünde yıldızlar, yağmurun narin sesi, şimdi bir anlamı var. Aşk nasıl da kırılgan, sus dedim ama olmadı. Kalbimden ismin geçti, kimseler duymadı. Kalbimden ismin geçti, kimseler duymadı. Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı. Bir sana bir de bana, bir sana bir de bana, bir sana bir de bana. Ay, Ne oldu iyi misin? Ha? bir şey battı.
Neymiş? Ne acayip değil mi? Yani bu kadar zarif, böyle kum tanesi kadar hafif. Ama nasıl can yakıyor? O da öyle kuruyor kendini. 3 tane kalbi olduğunu biliyor musun? Ki sen biliyor musun? Deniz atı sadakatin sembolüymüş. Hayatı boyunca bir tane eşi oluyor. Ama 3 tane kalbi var. Çok ironik değil mi? Alper. Benim bir tane kalbim var. Hem de sana emanet ettim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? O kadar güzel geldin ki. O kadar güzel geldin ki. Ben hep buradayım, yanında. Sakın gitme. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Sıradaki konuşmacımız, adını iş dünyasından sıkça duyduğumuz, girdiği düellolardan hep kazanarak çıkmış bir kadın. Leyla Kerimoğlu. Bu kadını ben otobüste görmüştüm. Yok canım, benzetmişsindir. Yaşadığımız zorlukları yaşama sebebimiz çoğunlukla insan olmak değil. Kendimiz, yani Leyla, Ayşe, Pınar, Fatma olmak da değil. Tek bir nedeni var. Kadın olmak. O yüzden bir kadın olarak ışığınızı söndürmelerine izin vermeyin. Bu sadece bir mum diyecekler. Ne var ki bunun ışığında? Bir üflesen söner. Gaz lambası olacaksınız belki sonra. Gazı bitince söner diyecekler. Abajur olacaksınız. Bunun da bir ömrü var. Elbet tükenecek diyecekler. Siz güneş olun. Neden biliyor musunuz? Çünkü mum olursanız kibrite, gaz lambası olursanız benzine, abajur olursanız elektriğe ihtiyacınız olacak. Birileri size benim sayemde diyecek. Ben olmadan hiçsin, başaramazsın. Siz güneş olun ve ışığınızı gölgelemelerine, ışığınızdan hak iddia etmelerine izin vermeyin. Lafım özellikle siz gençlere. Tamam ben de henüz gencim ama siz başlangıç yapmak üzere olan gençlere. Her şey, herkes gelip geçer hayatınızdan. Anlık heyecanlara, farazi tutkulara, bir heveslik vaatlere kanmayın. Bunlar sizi yolunuzdan, geleceğinizden ve aydınlığınızdan alıkoyar. Çünkü bir gün gidecekler ve gittiklerinde sizi karanlığa gömecekler. İzin vermeyin. Belki diyorsunuz ki içinizden, senin için konuşmak kolay. Oysa varlıklı bir ailede doğmak her şeyiniz olduğu anlamına gelmez. Esas zenginlik para değil. Gerçekten değil. Sizi mutlu eden pek çok şeyi parayla satın alamadığınızı göreceksiniz. Unutmayın, ışık biziz. Bir araya gelince güneş olabiliriz. Her anlamıyla birbirimizi sevemeyiz belki, bu normal. Farklı insanlarız. Başka türlü büyütüldük, başka türlü hayatlardan geldik. Ama birbirimize güvenebiliriz. Kadınlar kadınlara ihanet etmediği sürece hayat daha kolay ve daha güzel olacak.
Teşekkürler. Ben tanışmaya gideceğim. Sen bekle istersen burada. Niye bekliyorum ya? Ben de tanışırım. Allah. Çok teşekkürler. Müthiş bir konuşmaydı. Çok etkilendim yani. Çok ilham vericiydi. Harika görünüyordunuz bu arada. Konuşmayı yaparken gözlerimizi sizden alamadık. Teşekkür ederim. Ya ben başlarda not alıyordum aslında. Sonra kendimi o kadar kaptırdım ki alamadım. Kaldı öyle. Herkes fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşma derdindeyken sen not alıyorsan... merak etme, başaracaksın. Bir gün o kürsüde olmaman için hiçbir sebep yok. Sağ olun. Nasıl buldunuz? Konferansı beğendiniz mi? Çok yani bayağı iyiydi hocam. Bu arada ben sizin yanınıza gelecektim. Yani şu an yerim zamanıma emin değilim ama benim part-time bir işe ihtiyacım var. Hem ek gelir olsun diye hem de alanında kendimi geliştirmek için. Bana yardımcı olur musunuz? Anladım. Part-time bir iş. Ben çevreme bir kulak kabartayım. Bir şey olursa sana haber veririm, olur mu? Sağ olun hocam. Ay Bahar asılma kolumu kopardın ama benim. Ay pardon canım ya, ne yapayım? Öldürüyor beni bu ayakkabılar. Giy bu ayakkabıları o zaman. Ay ne bileyim, otel çok şık olunca. Söyle otele taşısın seni. Gelin sizi bırakalım. Yok hiç zahmet etmeyin biz kendimiz gideriz sağ olun. Ay çok teşekkürler. Vallahi hayatımı kurtardınız. Ben siz konuşma yaparken baktım da sosyal medya kullanmıyorsunuz galiba. Hiçbir şey bulamadım. O dünya bir aldatmaca. Benim hayatımda buna yer yok. Biz şu köşede inelim hemen. Oradan zaten bir sürü araç geçiyor. Giderdik kendimiz. Ya nereden çıkarıyorsun? Ayağım koptu diyorum. Bahar, inelim biz. Nereye gideceksiniz? Kadıköy'e. Kadıköy'e gidiyoruz. Yok ben onun için söylemedim. Gerçekten zahmet etmeyin. Uzatma istersen. Çok teşekkür ederiz. Size de zahmet oldu böyle. Sağ olun. Bir kahvemizi içmeye gelmez miydiniz? Firuzelerin evi hemen şurada. Bu neydi şimdi? Hem kendi bırakalım dedi, hem sanki zorla bıraktırmışız gibi bir afra tafra. Senin yüzünden. Tutturdun yani atladın kadının arabasına çok meraklıymış gibi. Yol boyu suratı yeri süpürdü zaten. Sana kalsa hala otobüs bekliyorduk orada. En azından bu tavrı çekmeyecektik ama. Yani ne ağlıyor ki ağlayasın, ne gülüyor ki gülesin. Öyle garip bir durum oldu. Duvar gibi kadın ya. Ha hiç konuşmada da böyle değildi, bambaşkaydı yani. Ya belki iyi insandır ya. Arabasını aldı sonuçta. Ne haber? Ay düşeceğim. Hadi koşun oynayın devam. Hadi görüşürüz.
çevresi bet olunca ne yapsın? O da onlara benzemiştir. Ama cool kadın çok.